Ashishidi shibuku sha ndanda sha nabi Musa shashidi muntaureta shakuvilanjigwa ndandidilo. Shibuku sha ndandidilo sura ja ndanda ni jawidi kupanganya wa dunia. Mundanda Nungu vapanganyirye dunia jorepe. Pachilambo sha pari padijipanga di shashidi shore anta shaumi. Shipi shauni shile mbwani jakulemala nnope. Ninrimu wa Nungu watenganyikaga pashanya pameri. Nungu ni watite. Dipagwe dilanguka. Ni kwa languishe. Nungu wadiweni kutidilanguka diadiji diambone. Ni wadile kangenye dilanguka ni shipi. Nungu wadipele dilanguka dina dia muri. Shipi wasipele dina dia shilo. Kwa rwele ni kwa shele. Diele diadiji diriku diandanda. Ni Nungu watite. Kupagwa kugawanyika kwa meri kwa upande owidi. Nungu wagale kangenye meri kwa upande owidi, wapari ni wakuinani. Yele ni yaoneshe. Upande wakuinani waopele dina dia diunde. Kwa rwele ni kwa shele. Diele dia dijidiriku diaidi. Ni Nungu watite. Gawanganikane meri gagadipari wadiunde kutupa kwa upande wejumu. Yele ni yaoneshe. Upande wejumu Nungu waopele dina dia petaka. Upande wa meri gagawanganikene waopele dina dia mbwani. Nungu ni waiweni kutiele ya dijiambone. Nungu ni watite. Petaka imeleitele ya kulekangana lekangana. Yambeju ni ya irogori. Yambeju ya kurogori yambeju mpela mwaiwelele. Yele ni yaoneshe. Petaka ya merleitele ya kulekangana lekangana. Yambeju mpela mwaiwelele. Ni ya irogori ya kurogori yambeju mpela mwaiwelele. Nungu ni waiweni kutiele ya dijiambone. Kwa rwele ni kwa shele. Diele dia dijidiriku dia tatu. Ni Nungu watite. Gapagwe malanguka kuiunde gakulekanganya muri ni shilo. Ni kuti gamanyishe mariku yaka ni ndawi. Gele malanguka ago gashilanguriaga shilambo shabari. Yele ni yaoneshe. Nungu wapanganyirye malanguka gawidi ge kulungwa. Die kulungwa dia kulamudila muri. Dia mwana dia kulamudila shilo. Ni wapanganyirye nombe ndondwa. Nungu wapanganyirye gele malanguka ago ni kugawika kuiunde kuti galangurieje shilambo shabari. Ni kuti galamudileje muri ni shilo. Ni kuti galekanganyeje dilanguka ni shipi. Nungu ni waiweni kutiele ya dijiambone. Kwa rwele ni kwa shele. Diele dia dijidiriku diancheshe. Ni Nungu watite. Igumbalane meri iumbe. Ni petaka ipagwe ijuni ni igulushe kuinani. Pele Nungu waiumbwile inemunemu ye kulungwa. Ni ine ya kulama meri ya kulekangana lekangana mpela mwaiwelele. Roni waiumbwile ijuni ni ine ya guluka ya kulekangana lekangana mpela mwaiwelele. Nungu ni waiweni kutiele idiambone. Ni Nungu waipele upile kuti iwelekane itupe ni igumbalane merimo. Nombe ijuni ni ine ya guluka kuti iwelekane petakapo. Kwa rwele ni kwa shele. Diele diadijidiriku dianrano. Ni Nungu watite. Petaka ipagwe inyama ya kulekangana lekangana mpela mwaiwelele. Ya kulanga ya muitinji ni ine ye jinji ya petaka mpela mwaiwelele. Yele ni yaoneshe. Nungu ni wapanganyirye inyama ya muitinji ya kulekangana lekangana mpela mwaiwelele. Inyama ya kulanga ya kulekangana lekangana mpela mwaiwelele. Ni ine ye jinji ya petaka ya kulekangana lekangana mpela
mwaiweleli. Ni nnungu waiweni kutiyele idi yambone. Ni watite nnungu tuumbwe wandu nchilandanyo shetu watawe mpelamwe kuti akole ulamuri wa romba ni waijuni ni ine yaguluka ni yorepe yekulungwa yapetaka ni nyama ya mwana ya kwenda ni kudiuta pari. Ni waumbwile nnungu wandu nchilandanyo shao. Chilandanyo shao nnungu waumbwile. Walume ni wakongwe waumbwile. Na mboroni nnungu ni wapele upili wakuti awelekane, atupe, agumbalane ni alamudile shilambo shapari. Na kole ulamuri wa romba waiwumbe yaguluka ni nyama yorepe ya kwenda pa shilambo shapari. Ni watite nnungu kutindye ngumpaitela ya irogori ni ya mbeju yele ni iwe ya kudia yenu. Na ambo inyama yorepe yekulungwa yapashilambo shapari ni yorepe yaguluka kuinani ni nyama yore ya kwenda ni kudiuta pari ngwipa manyari ni makonde yele ni yaoneshe. Nungu ni waiwe ni kuti yore ya waterile ya ele yambone nope kwa roele ni kwa shele yele diadijidiru kudianrana dimo. Pele nipa wa madiri irye kupanganya dunia ni yorepe ya ipadi. Padiri kudianrana gaidi nungu wapanga nyiri yorepe ni wapumwile. Nungu wadipele upile ni wadi kurirye ni wadile kangenye diri kudianrana gaidi diwongo dia kuti wapumwile dile diri kudio kwa marengo gorepe ga wapanga nyiri.